Mošupologo, mošupologo. Mantaha, mantaha. Mosupologo, mosupologo. Okay. Labobedi, labobedi. Labobedi, labobedi. Labobedi, labobedi. Okay. Laboraro, laboraro. Laboraro, laboraro. Laboraro, laboraro. Laboraro, laboraro. Okay. Labone, labone. Labone, labone. Labone, labone. Labohlano, labohlano. Labohlano, labohlano. Labohlano, labohlano. Mokibelo, moqebelo. Mokibelo, moqebelo. Lamatlhatso, lamatlhatso. La morena. Sontaha, la morena. Sontaha. La tshipi, la tshipi. Hello guys, so that's it for this of the week in Zulu. So that's it for this in the week in Tswana, Sotho, and Pedi languages. Stay tuned for more videos, and I'll see you in my next video.